kĩsaa wambe, nyo kĩngĩ kyambĩthaw'a. Anyway, karibu tena vale Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nyie nĩtawa Manyanga, na ĩndĩ mbĩte Kamakwene, yu twaenda live nthĩnĩ wa page sitũ syonthe, amba ũsemba nthĩnĩ wa page itũ official Facebook, nĩ Mũtongoi TV. Amba ndavya mbĩloele wĩ ngalĩko syĩva, by the way, nĩwambie ũshare. Kĩndũ kya mbee nĩ wĩa wamba ũshare, woka nthĩnĩ wa page ya nye pia nĩ Kelĩtu Kamakwene, nthĩnĩ wa SMS nĩ 23915, na ĩtaenda live nthĩnĩ wa YouTube itũ. YouTube itũ nĩ Mũtongoi TV stroke FM official, yani ti kĩla vandũ vonthe. Sawa sawa, ve mũnani nĩwe vaa studio. Nĩ sawa sawa, nĩwe vaa studio nĩwatewewa ka latest kake wathi ũsu nĩ wathi ĩmwe na trendite sana. Mbosemba vau. Na ũkĩsĩ mũnaa ũsu kũu kwitũ. Nĩ kana wĩsĩ ĩthĩa nĩngĩ nĩwĩw'a mũyo kwa Mũtongoi TV. Na maũndũ maitha mesa. Oyu twamine na no wĩsĩ nũndũ ngwĩa. Kũlya makũlyo onthe ala ũkwĩw'a ũtonya ũkũlya. Sawa sawa, nĩ kana mwini umalũka vaa nza ndũkambĩĩe ũmũkũlya akwĩe, "Mbona no wĩ mbee na ũtumie ũtangũlya nĩkĩ?" Anyway, nyie nĩtawa Manyanga. Oyu nginya twamine. Wĩw'a ata? Ai, nĩ sawa tamo. Wafika nesa vyũ. Ĩĩ. Wĩ sawa tamo andũ kana mau? Mama ya siu ndiamanya memaanisha acha. Wewe nĩwe kĩũmati? Aya nĩtwa Kĩtembwa Mbaazi. Amba etela, nĩwĩsĩ ve andũ maendete ũkwĩta kasyĩtwa, kana itwaje? Nzũũ. Nzũũ yĩ, nzũũ. No shortcut ya Mbaazi. Mbaazi. Yeah. Kĩtembwa Nzũũ. Ĩĩ. Mbene. Anyway, wayĩtĩu nĩkĩ, by the way? Ai, yĩu no syĩtwa ya ũsanii. Ehe. Mũsanii no nginya wĩthe na syĩtwa ya mashambiki ũkethĩa na kũtambũa nayo. Yeah. Wea kana wathi waku wĩthukĩwa nginya mũingo latest. Kaka athaũkwa yu, oneka mathi mbingĩ. Ĩ latest nĩ na mashambiki oyu mekũya abroad. Ehe. Mashambiki me Saudi Arabia. Ĩĩ. Pae Dammam. Ĩĩ. Na mashambiki angĩ me USA. Ĩĩ. Na angĩ me Qatar na Lebanon. Ĩhĩ. Yeah. Kũu wĩ sure, yani, wĩa wea tu nĩmethukĩĩsye? Ĩĩ, asu mambia bandi ya Nzũũ manisapotite sana. No niĩ wathi ũsu trendite sana TikTok. Ĩĩ. Naona pia social media nũsembete. Ĩĩ. Anasya nĩngũmantha ũsethĩa nĩngĩ nĩtwoka twatumwa ilĩ itatũ. Wati ata kũla wauma? Aseo. Kũla nauma kwĩ sawa, Nzũũ masuĩte vyũ. Ĩhĩ. Ĩĩ. Ndũnethĩana na mbevo. Mbevo yĩ kĩla vandũ. Mbevo nĩĩthĩ kwonea andũ amwe. Arĩa angĩ mo sorted. Lakini amwe yu mbona. Anyway, karibu kwa Mũtongoi TV. Ti asante sana. Waiwa wĩ vala vailĩte, tĩ vata na eni sana. Ĩĩ. Tũkwĩtaa ata masyĩtwa maku official? Masyĩtwa makwa nĩtawa Alex Kasomi. Asu ma wathi nĩtawa Kĩtembwa Mbaazi, mwene Nzũũ. Mwene Nzũũ. Ĩĩ. Anyway, sawa sawa, umĩte ngalĩko syĩva? Numĩte Ũkamba wa Makueni. Vandũ vetawa Kaiti Mũkũyũnĩ. Ĩĩ. Yeah. Oi, nĩ mwĩ vaa? Wendete na wote? O Mũkũyũnĩ ũsu wĩthaa maiũ tianangĩtya. Ĩhĩ. Ĩĩ. Kethĩa ve vandũ ũtiaa lelũ, I guess, ũkaenda Nungunĩ. Na wĩlika ngalĩko ya kwenyu, lakini vaa ĩtina kidogo. Yeah. Anyway, nenda twambĩĩle o vandũ, Anzũ. Syĩtwa yu nĩyo nonie andũ makwĩsĩ nayo sana. Ĩĩ. Wambĩĩe wathi ata? O vate na haraka, o vaaya nthĩ. Wathi nambĩĩe tene. Nũndũ nĩ kĩndũ kyangwatĩte nĩ mũnini. Ĩĩ, nakilasya nĩ mũnini, neew'a wathi ngew'a kyongo kyathũka. So, nambĩĩe ũseũvya ngitaa ĩno ya mũkeve. Naendeea ona kwĩvundĩsya mpaka masomo mesa kũema. Na nona nũke kũu Ilovi, nũkwĩthĩa na ona aini enzangu. Ĩĩ. Ũkũlye, waĩ class kyaũ? Class, kuma class 2, class 1 vau. Nĩvo nambĩĩe ũseũvya ngitaa ya o ii sya ivava. Na mokie kũemeawa masomo? Mokie mea namina class 8. Ehe. Na kĩlandile naenda high school. Ĩĩ. Navika high school vaa form 1. Ndĩmina term ya katatũ. Ĩĩ. Wethĩa, ve ũmau wakwa yu ũla wainaa naeleaw'a. Ĩĩ. So, yu ve spirit isu syake, nooka ngomete, ngota mũthemba wa ndoto, aimbĩa, "Kamwana enda ũkaine." Na ndiota yu aimbita. Eh? Na nesa amũka ndĩthĩa nĩnĩtiwe mĩlũkũ ya vingala. Amũkethela. Wotekĩkata. Naota kĩmũthemba wa ndoto ngona ambitĩte. Aimbĩa, "Nakwĩie thi ũkaine, enda ũkaine." Na nesa amũka wĩthĩa ndĩthĩa nĩnĩte kya, ĩĩ. So ikabidi nikatoroka. Ulishare na wazazi? Nilishare na wazazi. Ĩndĩ mambũmbania meka ũndũ mũndũ wĩkawa. Ehe, makũmbanisye kĩata? Nzũ. Nĩmanthaĩe ngitaa. Nasyoka novewa ngitaa. Ĩĩ. Na nanewa ngitaa. Yu wamaeleisye ata? Yu watavisye asyai ata? Nĩmeesĩ nũndũ no monete ũndũ nambĩĩvya ndikũna ngitaa isu sya mũkeve. Wambĩĩvya ata? Nĩmeesĩ nĩna kĩnengo kya wini nũndũ kwitũ no inyie ngũnaa ndanzi andũ ala itũ onthe manatangie. Onthe natangĩĩe. No nyie ngũnaa ndanzi, ĩĩ. Ani wendo wanga wendo mũtangĩĩe, kwĩtha nũkũnaa ndanzi. Nĩ mũtangĩĩe, ngũnaa ndanzi, nĩ mũtangĩĩe bado. Wendo wanga, yu ũkũnaa ndanzi, wĩ mũtangĩĩe. Yeah. Anyway, nĩ sawa sawa. Tuma form 1 twaendie va? Form 1 na nasembeie term 3. Nooka Mũlolongo. Ĩĩ. Nooka neethiana na aini ala me, nĩla ĩvinda Royal yavumĩte kwa Mũli. Nalikĩla vu, ĩĩ, neethiana na aini enzangu vau. Ĩndĩ manikochie o vala vatiele. Na from there, ĩndĩ nalikana na mbandi. Ketha ve shabiki syendaa mbandinĩ ya Kativui, ya Maima, ya Voice ya Ungu na ya Ken wa Maria. Ĩĩ. Nĩmambonie mesĩ nzũũ. Kũkũlye, yu wavika Mũlolongo ĩ vaa Royal Turban ĩ, kwa Mũli. Wavika vau walikile mbandi ĩva? Mbandi ĩla weethĩanie nayo ya ũvundĩsya soko nĩ yĩva? Vau naendie neethĩa nĩla Simba One yakũnaa vu ya John Mwasa. Ĩĩ, ĩĩ. Na ve mwanake ũngĩ wesie ũtũtia wetawa Kim. Ĩĩ. Alafu ve squad ĩngĩ yu yaendaa kũna Royal Turban yethĩo. Ĩĩ. Yaĩ na aũme metawa Ngũlĩ Smart. Ĩĩ. Yu asu nĩmo nalikanilwe namo tũkaenda Royal Turban yethĩo. Alafu ku kũyethaa customer mbingĩ. Ĩĩ. Customer syaoleka tũyũkominĩa stage ya John Mwasa kũu ĩũlũ. Stage ya kelĩ kana? Toka kũngĩ tokya ũkethĩa twokominũkĩlw'a. Ĩĩ. Ĩĩ, kũkakye. Ĩw'o si yethĩo mwethaa mwendete kũna stage ya mbee? Isu twakũnaa stage, twa performia shabiki ila syĩvo syonthe mbola stage ala me vau. Ehe. Ĩĩ. Na mbandi ĩla wainie nayo ya mbee, ku walikĩte kũkũna ngitaa kana ĩkwina? Ku nakĩtaa kwina. Ehe. Nũndũ nookie neethĩa yu, ĩla neevundĩasya nĩ mũsyĩ navika vaa neethĩie master weethĩa nĩ bado. Ĩĩ, ĩĩ. So yu namba ũsyoka ĩngĩ, yu nambĩĩsye kwĩvundĩsya ĩngĩ. Lakini yu weethĩa wini naĩ sawa. Ĩĩ. Yu ta wooka Mũlolongo ĩ, mbandi ĩla yaĩ yaku ya mbee kwina nayo yaĩ yĩva? Na mwainie wathi wĩva? Mbandi ndyainaa studio, nakĩtaa etha mbandi mena show, ta either Mombasa Road, kana o Kitui Road, kana Garissa. Tũkaenda squad. Yeah. Yu mwaenda squad mwendaa kwĩkata? Nini nĩngĩ na live performance nĩngĩ mwendaa squad ũkethĩa ve squad ya mbee ĩla yambĩasya stage 1. Ĩĩ. Alafu star mwene mbandi ayũkolika saa 6 na stage ĩla yake. Ĩĩ. Mpaka kwakya. Kũu ve mwini mwatunga wathi ĩmwe mũkaina ĩmwe, ona mũkamwinĩa wasya wa mbee kana wa kelĩ, maybe? Ndyaina, nĩnainie o mbandi yakwa studio. Ehe. Yeah. Mũlolongo ĩkalile ĩvinda yĩana ata wĩsa ĩsile kũvingwa yaku yu? Mũlolongo nalikanile yu nĩsĩ, yu nĩ Royal, nĩw'o mbandi twambĩĩe ũmanyana na aini aingĩ yu. Ĩĩ. Akina Mũsomesa, Ĩĩ. Aingĩ a Ndovoinĩ, a Mũsyaũ. Ehe. Vuusya Ungu, ethĩa yu bado nĩngũthi na mbandi syoo. Na yu wĩthi kwĩka ata yu mbandinĩ isu syonthe ũndavĩtye? Yu vau naĩ nĩnavya ũkethĩa nĩngũũngama stage ngakũna solo, nĩ soloist. Ĩĩ. Ĩĩ. Mbandi ila ũkũnĩte solo yu nĩ syana stage? Mũsomesa, Ndovoinĩ, Mũsyaũ. Sitalĩka ngakwatya ũtola kũcheava. Kũu nĩ mbingĩ vyũ? Nĩ mbingĩ vyũ. Wĩ mũkũni wa solo? Ĩĩ, nĩ soloist mũseo. Wĩsĩ ngwĩsa kũmanza vena time wĩsa ũngũnĩa ngitaa ĩsu nĩ prove ya mashabiki kĩla wawetie nĩ kyaw'o. Ĩĩ. Aha, mbandi ĩla ĩngĩ ũkũnĩte nĩ kwa Kativui weka ata? Kwa Ken? Kativui nĩngũnĩte kwake. Ehe, lakini kwa Kativui naĩ, nethaa nĩ arrange ala matũmawa makamanthe venue. Ĩĩ, ĩĩ. Alafu mwĩvangĩthya poster. Ĩĩ. Na the same mũyũka, syosu kwĩ show, mũyũka kwĩtha mwĩ momonĩ, mwĩhakikishe stamp, andũ ũndũ malikĩte. Na kwa Ken? Ken wa Maria naĩ mwini. Ehe. Yeah. Na vala vangĩ nĩvaw'aa ata Vuusya Ungu? Vuusya Ungu kwa Maima bado no mbĩtĩlĩte. Kwa Maima weka ata? Kwa Maima naĩ o mwini bado. Ehe. Kwani kwambĩĩe kwina ĩndĩ? Ngokũlya. Kwani Maima navumĩte ĩndĩ na no 2015, 2016. Ehe. Na ĩvinda yĩĩ ya Kativui kwalikĩte kwĩ ndĩ? Ĩvinda yu na Kativui nalikĩte e volume 5. Ĩĩ, wakũnĩte wathi weetawa Mali, wavumĩte sana. Ĩĩ. Ĩĩ. Walikile nthĩnĩ, benga, ĩvinda yu ya class 8, ilikuwa mwaka gani? Nĩtũyaani kana ĩvinda yĩva, ona ndũkawete o mwaka, weta mwaka wĩ ĩtina kana wĩ mbee. Yaĩ ndĩ? Yaĩ ovu twasye twe 2008 vau. Ya. 2008, 2009. Kwani nzũ wenda mbea yu kĩwanzanĩ nĩwavekala ngoo mũnango? Yona myaka we nĩseng'a nzũũ ici sawa. Tondũ myaka nzũũ ii yĩsaa kũkwĩka alĩ, by the way. Yĩsaa kwĩw'a. Nũndũ bado no mbiũ tũndũ ĩ. Ya, myaka rũtwĩ o twingĩ nthĩnĩ wa wathi. Na industry ũtwaĩte ata? Industry nĩendee nesa yu. Nũndũ nĩnĩnevangie kĩla kĩthĩnasya upcoming nĩ mĩio ya band. Ĩĩ. Ũtena mĩio ya band ndwĩ vandũ vaasa wĩso. So nĩnang'ang'anie nakwata mĩio ya band. Na naseũvya timu yakwa yu tũkũnaa show kĩla vandũ ona twendaa nza wa Ũkamba. Mwenda, ta vala yu mwĩla ũkũna wathi nza Ũkamba nĩ va? Nĩngũnĩte vandũ vetawa, kĩlavu kĩtawa Diamond Club, Sotik, Rift Valley. Ĩĩ. Ngasyoka ngaenda Meru wa Majengo, Kangaine. Ĩĩ. Na ĩndĩ Ũkamba wonthe nĩkyavw'ĩte vyũ yu. Ũvanga, last weekend ũnaĩ va? Last weekend naĩ kũndũ kwĩtawa Mũmbũnĩ, Indo, pa Kĩlĩlĩ. Ĩĩ, Kĩlĩlĩ. Ĩĩ, na shambiki syaku syaisye tũsyoke ĩngĩ weekend ĩĩ yũkĩte. Whatever, na ku kũndũ. Ĩĩ, wĩsĩle Kalamba vandũ vetawa Mũtũlanĩ. Ĩĩ. So weekend ya matukũ 31st, mashambiki maku Kĩlĩlĩ Mũmbũnĩ, twĩthĩane ĩngĩ vau Mũtũlanĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Weekend ĩĩ ndũvangĩthĩtye nũkwĩtha weekend ĩno yaũ nĩ ngetha vandũ vetawa Vanillas Club kũya Kalamba. Wanda wanga ũnĩ nũvangĩte kĩnze? Ya, kesho niko na show kubwa sana Kalamba. Ĩĩ. Kana vya mashabiki thaa thili ala yu kana no Kamba, Kamba lazima andũ mathingithe. Nza wa Kamba. Ĩĩ, nza wa Kamba bado kwĩthaa Kamba. Nũndũ ta Sotiki kwĩ Akamba ingĩ vyũ. Na yu ĩla moona mwini Mũkamba avangĩtwe show ku nĩmew'aa mũyo. Na maitavya ala mate Akamba, maithi ũmũsupport. Wathi kũndũ kũte Akamba ve motala? Ndikwatya, lakini vai vandũ vate Mũkamba nĩkwatya. Yani, kũti kwĩ kũndũ mekw'o lakini motala. Ũkatata kũna wathi ũkona turn up yo. Wona wĩthi na kũu Rift Valley wakũna nini ĩkoka nesa, wonany'a wendee nesa. Nĩsĩ no, yu kĩndũ kĩmachangaa nĩ ĩsyĩtwa yakwa. Mew'a Kĩtembwa Mbasi maimanyaa nĩ Mũkamba ĩ kana nĩ kabila gani. Maimanyaa nĩ kabila yĩva. So wanataka kuja waone. Waone hizo mbaazi. Ehe. Yeah. Tena maitembwa. Na maisongwa na mbee. Mbandi yaku, ve experience ngwenda vaa. Ĩvinda yaku ya mbee pyũ kũkũna guitar stage. Wakũnie va na weewie ata nũndũ wĩ o mũndũ? Yaĩ big deal nũndũ nĩnatembete na imband. Ĩĩ. Ũkethĩa ndiatembeaa nĩ mwini, nĩ vocalist. Ĩĩ. So ĩla nesie kũnewa stage ya mbee, ndyaew'a vena thĩna mũno nũndũ no nĩnatembeaa nĩ mwini. Ĩĩ. Yaĩ ndĩ? No tenange nũndũ na ĩvinda ya Ndovoinĩ na kina Mũsomesa mayambĩĩa. Yeah. Yaĩ mwaka wĩva? About 2017, 2018. Mwakũnĩte wathi va? Na kwaĩ mbandi ĩva ĩsu? Twambĩĩsye Mũlolongo, ve mwini ũsu wĩtawa Ndovoinĩ, ve kĩlavu wakũnaa kyetawa Syokimau. Ĩĩ. Wakũnaa, twambĩĩasya every Wednesday to Sunday. Ĩĩ. Ĩĩ. Kuma Mũlolongo kwa kuvĩ nĩvo wakũnĩe ona maku ma mbee kabisa vyũ. Tũke vaa kwa kũthaĩwa. Ĩĩ. Mũndũ ava ũthaĩwa ekaa ata? Yu ona pastor, mapastor mathaĩawa bado. Wamanya ũu? Kwani? Yu mapastor ũla waw'o ũsyaĩtwe na wĩto. Athaĩawa ũndũ o mwini ũthaĩawa. Amawethela we. Ona ũtangasi bado nũthaĩawa. Ambaye yu kwa ũtangasi sawa. Lakini ndo wanga mapastor mathaĩawa. Pastor ũla waw'o ũsyaĩtwe na wĩto wa ũkũtavany'a, ĩkana nĩwĩsĩ mapastor aingĩ yu nĩmaingĩvie tiwa, penda mbesa. Mũndũ athũkũma wĩa ũla ũkwenda, waemwa aketa ũthima ũsuti na osa Mbivilia. Lakini yu ve pastor ũla ũsyawa na wĩto ũkethĩa ne mũnini nĩ mwene no akatw'ĩka pastor. Athaĩawa na aikunũlw'a na enewa Mbivilia. Ayĩwa thi tũkatavany'a ndeto. Wendo wa mapastor makunũlaw'a. Ĩĩ. Wanzo nũndũ baadhi nũndũ vanga yu mapastor, waona ũmwe ũkunũlw'a. Aingĩ sana nĩendete syathĩ mbingĩ sya mapastor. Anyway, mũndũ aya maũthaĩ weka ata kwa wathi wa Ũkamba wa mbenga? Yu nĩ ta kĩthĩo nũndũ thithaa yu wini ũsu wĩthaa e spirit nthĩnĩ waku. Ĩĩ. So spirit ĩsu nĩyo yĩthaa ĩyenda yĩũteme nzĩa. Ĩĩ. So nĩkyo wonaa nyie ngũnĩtwe ona mpaka kĩlumĩ. Kwamba kweka? Yu wakũnĩwe kĩlumĩ ata? Twakũnie syathĩ itatũ, ĩĩ, nambie kũthaĩwa. Ĩĩ. Yu ti kyathĩ kya mbee. Ĩĩ. Nasyoka twakũna kyathĩ kya kelĩ. No kyĩtawa kya kwovewa ngitaa. Ĩĩ. Na nasyoka kya katatũ yu kĩu kĩtawa kya kũkonewa ĩ ngitaa. Ehe. Woko wamĩnengele nĩ kana wendo wa Ngai yu, ũmau ũsu waku keka ndwathaĩwa akwĩka naĩ. Nona nĩtha nasembie mwa. Ethĩwa kyakwitwa ĩmwe. Etha twĩkĩie nzũũ ndũlũ. Kwitwa ĩmwe ya kana ndĩwe mio nthĩ waĩ. Kĩto, kana nĩ kĩtomina naku. Ĩĩ. Anyway, kũu kũthaĩwa nĩ kwa master, kũ kwa mũndũ ũla ena kĩnengo. That is, nĩ wau. Etha wĩna kĩnengo, ũithaĩwa. Ĩĩ. Kana wĩthĩe nĩngĩ maũndũ ma, nũndũ wasya wĩtwa kwa mavasta. Rĩu kwa mavasta ndiakew'a nongi nakew'a taku. No chunguze ũko wĩthĩa nĩw'o. Tũkethĩe makunũlaw'a. Ĩĩ. Nĩmatĩaa kĩthĩo. Anyway, Nĩ sawa sawa, vai vandũ vena wasiwasi, na tũsyoke o vaa ĩtina kidogo. Ĩĩ. Asyai maku mew'a nĩwalikile nthĩnĩ wa wathi maosie ata ũndũ ũsu? Yu vaa nĩnookie ũlikĩla wathinĩ. Eka ngũtũngĩe ĩtina vanini. Ĩĩ. Yu nyie ndiũka kwĩana nĩ primary. Nĩneew'aa story nthũku mũno sya aini. Ĩĩ. Vakatw'ĩka aini methaa me mĩkola. Aini maithaa na mĩsyĩ kwoo. Ĩĩ. Aini mekalaa maisha mathũku. Lakini we ũkaĩthĩa kuma ĩvinda ya Ken wa Maria vala ũnookie ũshainĩla. Ĩĩ. Okie ete tofauti ĩngĩ ya wathi weethĩa ti ũndũ wosawa ĩvinda yu ya Kai Kilonzo, ya kina Mũtaiti. Mũtaiti no wa kwitũ bado. Yu ũkaĩthĩa nĩneew'aa story isu nthũku. But yu vau nĩnookie ũlikĩla. Wathi ũnaĩ na nambĩĩe ũnewa ndaĩa ũkethĩa ti ũndũ mũno ĩvinda yu ũndũ moosawa. Ũkethĩa yu at least no makũtwaana, no makwaka, no maũetwe nesa. Twĩũvingũa nyũmba ya Katombi ya 25 million. Ĩĩ. So, kũu asyai yu ĩvinda ĩsu mainetha na thĩna nĩkwĩtha twaumie ĩvinda ĩla kwaneenawa naĩ tiw'o? Mayaĩ na thĩna mũno. Ĩĩ. Okay, na makwa advice ata? Yu nĩwĩsĩ talent ona ũkapinga ata. Yĩvo yĩkalaa ĩsumbũĩte mũndũ. So, ĩla meekie methĩa talent nĩ nayo ti ĩla ya ũmbatisha. Nĩwĩsĩ makĩtaa ũmbatisha. Ĩĩ, ĩĩ. Mona ata kũbahatisha, tiw'o? Ĩĩ, ĩla meethĩie yĩvo lĩlĩ. Ĩĩ. Manenga o kw'oko na mambĩa enda wine. Ĩĩ. Anyway, wĩtunga wathi waku wa mbee wesililye ata? Yu ndĩtunga wathi. Na nĩnathiũka na mbandi mũno ũkethĩa onakwa no ngwĩw'a ene vu mbikĩte nĩ ona ujuzi wa ũtosha. Na nĩ manage mbandi yakwa. So, nikaona nitunge nyimbo, onakwa nambie kambuni yakwa. Ĩĩ. Ĩĩ. Na twaĩ ĩndĩ, volume one yaku nĩ ĩndĩ? Volume yakwa nĩ ya 2016. 2016. Ĩĩ. Walikile kĩwanzanĩ 08. Weka experience ĩu nĩ kaseo kwa mũndũ ũngĩ vayo ũkwenda kwĩana. Experience ĩsu nĩ nzeo mũno ya kuma 08 mpaka 2016. Na nĩ nzeo mũno experience ĩsu. Ĩĩ. Na wĩmanya na wĩlikangana na andũ. Kwa mwini ũngĩ maybe ũkwĩana vaya. Aini, asu amekwambĩa oyu ĩ. Nĩndomanenga free advice. Ĩĩ. Nĩngomanĩte na upcoming mbingĩ mũno siũtinda simbĩte kĩtembo ambasi nyie ndombũkĩlye. Ĩĩ. Ambapo enda atũmĩe shortcut. Ĩĩ. Nĩwĩsĩ yu woka wamanyĩka ta vau nĩnavikie yu nĩnĩsikie. Ĩĩ, ĩĩ. Ũka ũkethĩa ve maisha angĩ tũkwĩkala ũkethĩa ve shambiki fulani syũkũtambũa. Ĩĩ. Sikakũĩa etha no ka drink. Ĩĩ. Mĩtoto no yũkũtambũa vau. Yu we ona evaye kando. Aitamani maisha meva. Asu. Ndekwamba kwona vala umĩte. Kũla numĩte ve kũtonya ngũĩ mĩw'a, ve kũvalũka, ve kũtulw'a. Ĩĩ. Enda atũmĩe shortcut amanyĩke. Ĩĩ. Kũu mekase. Ndenda mose example ĩsu yaku, 08 na 2016. Ĩĩ, 2016 nakũna volume one ndiamanyĩka, nakũna two. Ĩĩ. Na namba ũkola yu namba kwanza yu ngakĩtaa kũrap. Namba ũlika na rap sana. Ana mokũthekea nũndũ kwa mbeka. Volume one, ya pili, volume one, nikatoa ya pili. Ehe, ukaona ni kama hawana shughuli. Haishiki. Nĩkilya ndimea mbaazi mangũla nzũũ syĩva yu. Nzũũ syĩva yu. Mawisi mũũndanĩ kana nsyĩva. Ehe. Ĩĩ. Volume one wĩnĩte wathi ta wĩva? Wathi wetawa Christmas Kitui. Ũu ndiũkumbuka nesa, but vayo mbathi nzeo. Volume two wĩnĩte Kaiti wathi ta wĩva? Nĩtwoka. Kaiti, volume two ve wathi washikĩte mũno wetawa Mpenzi Mariam. Nĩĩte mũrembo wana kũu Garissa. Ĩĩ. Yoka yamanyĩkanga lakini wethĩa ti mũno. Ehe. Ndũkethaa kwa kũrap. Naona namba ũchenjie kinya yu nũkene kinya yeu kuma store. Nasa yu nĩamba kũrap. Nĩngi na talent nĩnayo. Kwa mbeka. Imbathi isu sya rap syĩ YouTube? Sijaweka YouTube. Hujaweka? Niendee na kuimantha nũndũ ĩvinda yu nĩwĩsĩ tweekĩaa katika tũla tũ disk. Ĩĩ. Na kwa disk ku no wosie ũkaconvert ĩngĩ, ũse kwĩkĩa ĩngĩ yu wĩthĩe no wĩkĩe YouTube. Aye, kwa mo twinĩa kamwe nyie nĩenda ũconfirm. Kũrap? Kũrap narapiĩte mũno iya. Rap kamwe twĩw'e vaa nũndũ. Wetawa EOMG. Sisi ni wale wanoma, tena tunakuanga na homa. Hiyo mdomo mtakoma. Je, walidhani sitaweza, lakini bado ninawika njo. Usilolijua ni kama kushona nguo usiku wa giza juu. Hata mkiweka pilipili kwa mbaazi, bado sitaonja tu. Kenya, Uganda, Tanzania, Afrika, mpaka nchi za ng'ambo juu. Nifanye collab na Beyonce, Rihanna na Lady Gaga juu. Mahaters mseme, kama umenyongwa na ungali. Kĩndũ kya mbĩtũ. Story yako ni tamu. Ngoja. Kũrap narapiĩte vyũ na yu naĩ na dream ya Ĩla kwĩ maũndũ maingĩ ĩndĩ. Enda, ĩtha yu nĩ kũrap nĩlike ĩmwe wĩthĩe. Enda wĩthĩtwo. Wĩthĩe yu nĩ kombewa na kina Diamond. Hiyo nayo haikushika. Yeah. Yu wesa kwĩyĩthaa na yu keka nĩwalikile nthĩnĩ wa kũrap. Nethĩta natũmĩtwe o kitembwa mbaazi. Kitembwa mbaazi. Yu kitembwa mbaazi yokie ũlikĩla vu, baadaye volume 1, 2, nethĩta o kitembwa tu. So nikaona, yu nũndũ ĩnalika in the next level. Yu nĩtũmĩe ũsanii nesa, yu nĩ namantha, nĩ kitembwa nongela mbaazi. Ĩĩ, yu wethĩa nĩ stage name, yu wa kitembwa mbaazi, nĩrapĩte kw'o na kũtwema kwasya nzũma isu. Wa rap ĩ. Wavika vengi wakola kũ rap wasyoka ĩngĩ kwa benga. Kwathi ata? Waumya hopes va? Nakũnie ngoma ilĩ sya kũrap. Ĩĩ. He. O ila syambiki syambĩa ĩ, ngakwĩthĩny'a kasee. Syoka vaa yo ti. Ĩĩ, nasyoka ĩngĩ yu nakũna volume 3, ĩla ĩnashikĩte mũno, wathi wetawa Mũkũnga wa Kaiti, ngĩtawa Mũsui wa Nzũũ, ngĩtawa Kavonelwa, ngĩtawa Judy Nzisa. Ũngĩ wĩtawa Mũtongoi wa W'o. Isu yamanyĩka sana. Ĩĩ. Pambela, na yu wĩna isi laingi ya kusema kwa rap, lakini sasa umetokezea. Kũrap no nĩta polesha, ũkethĩa shambiki sina atinda sinete mbenga mũno no twavĩndwanya. Wĩkala vandũ. Kũrap ũlo wote kwa etera sana. Ya. We wamba ina volume 1 na 2 wona maikwetu. Eka nĩjaribu kũrap. Anyway, savalĩ ya wathi ĩ maũndũ maingĩ. Ĩĩ. Ningĩ mũndũ ailosa kĩndũ. Ala mũkwenda osa shortcut, by the way, ũndũ waweta. Wĩona kĩtuu kĩmweteele vandũ. Ĩĩ. Aya, ĩvinda yaku ya mbee kũvangĩthya wathi pyũ, ya mbee pyũ. Kũvangĩthya yu ndanzi yaku yu eka kũthi ũkũna na mbandi ingĩ. Ĩĩ. Kana kwĩilye ata, nĩwosie tũvesa twĩ kavala, kana ĩngĩ nĩwambie ũkw'a ngoo, ew'a kwamba ũkola. Savarĩ kote ndasa ĩno. Yu show ya mbee, ya kelĩ, ya katatũ mpaka ya 10. Vau twaendete ĩla asara. Kwambelela. Wasya ya mbee, ya kelĩ nginya ya 10. Ĩĩ. Kũkũlwa wathi kwambĩĩsya show. Ndwĩsĩkĩe. Ĩĩ. Na wĩna athũkũmi na mĩio ũkĩtĩtwe ũkomboa, kayu twĩthaa na itũ. Yeah. Ya mbee mwakwatie mbesa syana, kethwa nũlilikana. Ya mbee yu nambĩte ũtũmĩa ngalama ya almost 10K. Ambapo mũomonĩ, yu tũla tũkie kamasavu, twethĩie ve mbesa itavika 5,000. Na nĩna athũkũmi na ve transport na ve kĩla kĩndũ. Sai nĩ 10,000 siete. Already wĩ nasyo. Nĩsiene ona ti syakwa, nũndũ nĩ andũ manengaa, ngea mũndũ nenge 3K, na show plan nĩngũtũnga nekata. Wakũna wathi, na wakwata nthĩ wa 5,000. Ulifanyaje? Waĩvia athũkũmi ata? Sasa hapo nĩw'o ũũ wathi naw'o ve kĩndũ kĩngĩ ngwendaa matavya. Ti kũmanya ngitaa. Ĩĩ. Nĩwaeletha wĩna ũnjanja ũngĩ wa maisha. Ĩĩ. Ĩĩ. We weekie ata? Waĩvia ata? Natũmĩie akili syakwa, namina na athũkũmi, twasyoka kũla tumie. Ala me nĩmakovete mbesa. Naneena namo na maelewa. O ya kelĩ, wathi wakũna the same. Ya katatũ nginya ya 10. Ĩĩ, savarĩ ya wathi no ndaasa mũno, kũyendaa mũndũ ũkusaa ngoo. Ona ala twambĩĩie ĩmwe yu kũkomewa. O, aingĩ makwie ngoo makolela katĩkatĩ. Makwie. Na wĩ supporters syaku sya wathi waumisye va wĩ nasyo no matambũe pia? Ĩĩ, nĩna, yu nĩna ma supporters, ala mana, makwete mbandi ya Nzũũ sana. No nambĩĩe na mũna wĩsĩkĩe mũno etawa John Nzioki wa Mũtukũ. Kũu mĩtaanĩ etawa Mbosi ya Mwaki. Asyaĩtwe kũndũ kwĩtawa Mũng'eli Mũkũyũnĩ. Ethaa vaa South B Nairobi. Ũsu nũtũsapotia sana. Nũtũthooete ngitaa, na akasapoti mbandi na kĩ financial. Ĩĩ, namũkũnĩa simũ namwĩa ndĩ na show nĩenda 100,000 kana 50,000, atũmaa o saa isu ndangũlasya syake. Ve madam ũngĩ wĩtawa Francisca Mũkeli Mũsaũ. Asyaĩtwe kũya ngalĩko sya Kyamũthei wa Mũkũyũnĩ bado. Ethaa vaa South B. Na mũsee wake wĩtawa Francis Mũsaũ. Masapotite mbandi ya Nzũũ sana. Ĩĩ. Na ve mbeste ũngĩ wĩthaa kũya ngalĩko sya USA Boston. Etawa Charles Kyalo wa Kĩtukũ. Asyaĩtwe kũya Mũkũyũnĩ. Nũnatũthowie ngitaa ya solo nake. Aketheke mũno ĩku America. Ve shambiki ũngĩ wĩtawa Nicholas Mule, kana T-Launch mwene. Masapotite mbandi vyũ yu. Ĩĩ. Okay. Sawa sawa. Supporters sya mũndũ iyaĩle ũla nĩndaa ũkwony'a o kĩndũ. Ndũkaũlwe na andũ asu ethĩwa mo support ya. Wĩsĩ vandũ wĩsovika wĩthĩe ĩsyĩtwa ĩrathi o mũno. Ĩĩ. Ndũkaũlwe wambĩe ũtambũa ala me ndatĩkanĩ ĩsu. Ũlwe na ala ma tene. Wĩtambũa ala mavikie nũndũ lasima. Wĩsĩ kĩla step lasima voke andũ angĩ imbya. So andũ asu mooka angĩ imbya. Asu mooka saa isu wĩmatambũa pia asu ma tene pia ndũkola we nĩmo. Mashambiki nĩmatambũĩte vyũ. Ona ala ma nthĩ, ona ala matanĩsavotia. Ĩĩ. Nĩmatambũĩte vyũ. Ĩĩ. Anyway, nĩ sawa sawa. Supporters isu syaku nĩ nzeo. Wende andũ ma maintain, wewe me Ĩĩ, na bado maendeea kuongeleka, bandi yendetwe yanĩte. Maendete mongelekete. Ĩndĩ kĩu tumwĩwa nakwĩa mva kwĩsa ũka andũ aingĩ, aingĩ, aingĩ. So, wĩtambũa ala present ũmũnthĩ. Ĩĩ. Nao ma tene pia maikesesa ũla, ata ndatĩka o na ĩmwe. Asu ĩkalaa namo nesa. Ngitaa wevundĩangisye ata? Na ngitaa yaku ya mbee kũkũna, wakũnĩie ũ solo? Nza yu eka mbandinĩ yaku. Ngitaa nakũnĩte, ndyakwĩa ve kĩlavu twakũnaa Mũlolongo kyetawa Syokimau. Ĩĩ. Yu vau nĩvo nambĩĩie, ũla wa staff na yu etawa Saraiti mwene Ndovoinĩ. So nĩvo wakũnaa no yu nũndũ twaĩ tũnaina nake mũno. Ĩĩ. Akandiĩa ĩndĩ we. Ĩĩ. Ũsu nĩwe waĩ mwana wa mbee vyũ kũkũnĩa ngita? Ĩĩ, na nĩwe watumie ndĩmanyĩkanga na aini aingĩ amũsomesa. Amũrutia wasiwasi wethĩa yu aini aingĩ manĩtambũa. Nĩmaombĩta mena show. Ĩĩ. Oh, kũu wakũnĩte kwa Ndovoinĩ, ya mbee vyũ. Ĩĩ. Oyu ndũkũnĩa aini aingĩ oyu, mpaka recording, kana ũkũnaa tu o vaya? Ĩĩ, ngũnĩa mpaka aini aingĩ recording ona ngamainĩa yu. Ta mwini ũmwe winĩte oyu nũ? Ninĩte kameni kana vaa Matuu Yatta ketawa Kating'aya. Ras. Ve Kating'aya ũngĩ, kana Ras ũla wa Nunguni, ve Kating'aya ũngĩ wa ngalĩko sya Matuu. Ĩĩ. Okay. Na nongĩ ũ? Ve ũngĩ wĩtawa Ũkĩa London Band. Ũsu nĩ bado nĩnĩmũkũnĩte. Nĩ aingĩ nditalĩkya. Lakini wao upcoming amokĩlĩte maũkũna volume 1, volume 2. Oh, ĩĩ. Yeah. Ku nũmakũnangĩe? Ĩĩ. Anyway, nũseo, nũseo. Ngũkũlya ĩvinda ya navu katenange, nũndũ na saa sitũ isembete kidogo kana tũmine interview ĩ. Ĩĩ. Waisya yu ũmũnthĩ kwĩ YouTube. Ĩĩ. Nĩ sawa, yĩvo, ũthi wa post vu, andũ makwĩa subscribe ĩkaa, nĩ kana mwĩwe mbesa. Ĩĩ. Na waisya navu ĩtina tũthooasya CD. Ĩĩ. Oyu na tene, tofauti yĩvo? Vena tofauti nene vyũ ya kĩmbesa na kĩ kũdistribute wathi. Nũndũ ĩvinda ya tene, ĩvinda ya kaseti na CD. Yu ona wekĩa wathi video wambĩlĩaa ũkue CD kuma Nairobi. Ũthi ũke Masaku ya Athi River, ũthi mpaka Mombasa, na ndwĩsa ũkomania. Lakini oyu, maũndũ me laisi vyũ nũndũ neekĩa wathi wakwa YouTube. Ũla wĩ Mombasa, ũla wĩ kũu America, wathi wakwa wĩmũvikĩa mĩtũkĩ. Ĩĩ. Na yu eka kũvikĩwa ĩ. Ĩĩ. Yu eka kũvikĩwa. Eka yu twĩekana na ngewa ya kũvikĩwa me vaasa vyũ. Ĩĩ. Nĩkũete mbesa YouTube? Wathi ta, oyu wĩna mbesa vyũ, aini ala mekwina mekĩe vitii nũndũ YouTube nĩĩkũĩva mbesa mbingĩ vyũ. TikTok taw'o. Na ve platform ingĩ mbingĩ iria sya inokio sya Spotify, Mdundo. Ĩĩ. Wamina ĩkĩa mbathi syaku ku mbesa ũkakwataa o ilĩ. Ĩĩ. Ta iwe nũkwataa? Ngwataa mbesa mbingĩ vyũ. Nĩmakwĩvaa? Ĩĩ. Na pia YouTube ya kũnenga o kĩndũ. Ĩĩ. TikTok. Lakini maĩvaa vitii, ndwĩ na wathi no ĩthi wĩkĩe vu na ndũkũnĩa maleve. Wekĩa YouTube no nginya ũkũnĩe maleve wa shabiki sya Facebook kyaũ. Wathi wakwa neekĩa YouTube semba iva. Ĩĩ, vau. Ĩĩ. Kũu no nginya wĩthe, ĩ vitii nĩyo wĩvawa, ti wathi. Ĩĩ. Rĩu we mbathi syaku, ĩ channel kyaku kya YouTube tũkwĩta ata? Na channel kyakwa kĩ vaa YouTube kĩtawa Kĩtembwa Mbaazi Mwene Nzũũ Official. Walika vu wĩ subscribe, ũ watch, na wĩ like, na wĩ share. Ĩĩ. Nũkwona syĩndũ syonthe vau ila twĩkĩte. Mbathi syakwa ila latest, ila tũkũnaa show, syonthe syĩ vau. Ĩĩ. Before na matavĩte nini TikTok na kũla kũngĩ kũndũ wĩyĩtaa ĩ. Mbathi syaku ina reel? Nasi no reel. Ĩĩ. Lakini yu si wathi composition. Ĩĩ. Ona o kĩndũ ũkasũanĩa, ũkona waĩle ũkina. Imwe syaku nĩ reel? Ĩĩ, mbingĩ nĩ reel, almost 80%. 20 nĩyo composition ya wathi wa yours. Ĩĩ. Kana ũtungi wa kĩndũ wonie vandũ, kana maisha andũ makwĩsĩla. Ĩĩ. Anyway, Facebook, tũkakwĩta? Facebook na page ĩvu mani follow yĩtawa Kĩtembwa Mbaazi. TikTok no Kĩtembwa Mbaazi. Instagram, Snapchat, sote nĩ Kĩtembwa Mbaazi. Ũlikĩte everywhere. Vitii ĩsu kote nzeo, by the way. Ĩĩ. Mũndũ enda ũkũna wathi naku? Collab kana? Collab ngũnĩte vyũ na aini vyũ. Ĩĩ. Na mũndũ ũngĩ wenda ũkũna naku, nũsiĩĩtwe? Ti mũsiĩĩe. Ĩĩ. Kũu mũndũ wenda ũka ũmũvundĩsye maybe kũkũna guitar, kana mũndũ ĩndĩ wenda ũka maybe ũmũkũne wathi ĩmwe, ndwĩsa kũmũvata mwĩkũna wathi ĩmwe. Ndwĩsa kũmũvata, ona yu nakwĩa, ndiakwĩa nĩ na upcoming mbingĩ vyũ ala mekwenda wĩthĩe me ungu wakwa. Na nona, nũndũ no nĩnavikie o vandũ. Ĩĩ. Naĩlĩte ũma support. Nethĩa, so long as ena talent. Ĩĩ. Naĩlĩte ũmũ support. O vala nĩtonya. Ĩĩ. Ĩĩ. Anyway, vai mũndũ mũsiĩĩa, by the way, kũlika nthĩnĩ wa wathi wa Nzũũ. Wa Nzũũ. Anyway, kana ũse makũlyo kidogo, kana ũtũnenge namba ya simũ, nĩwona mashabiki pia ngalĩko ĩno ĩndĩ mawetete. Faith Mũtanu, asanti sana. Mbĩte maũndũ me sawa. Asante sana Princess Anita wambĩa ĩndĩ mbathi syake nĩ real. Yes, yes. Ũnĩkũta Faith Mũtanu wambĩa lazima mũndũ a force issues. Yes, maisha maumele. Nĩsye mwako, lazima tu force issues. Tiwa? Mboso J, Mboso Junior, wĩw'a ata ngethesie mwanamuziki mwenzangu iwake thwi mũna wĩva? Asante sana. Faith Mũtanu wambĩa Manyanga icio official names nĩ syĩva? Ya, tunaweza iwa. Anyway, manajua vingi. Ni shabiki sya Official name, M-Pesa kana? Ĩĩ. Ya kĩvandĩ. Ya kĩvandĩ nĩ Frederick Kasomi. Na mbee ya kĩvaimala yĩtawa Alex Kasomi. Yarũtavisye tene tene. Mũtangĩĩe. Asa we mũtangĩĩe, nĩwe minũla mũtangĩĩe no kũnaa ngitaa. John Mulingwa, asante sana, ngotea nzũũ sana, ĩwakethwa. Asante. Mũndũ kwĩtwa Katana Nicodemus. Wasya, wathi kweli wĩ vinya. Yes, yes. Mũndũ kwĩtwa Faith Mũtanu ambĩte kũrap e sawa kabisa. Mũndũ kwĩtwa Kevo Bush Canary, Chulungwa twĩ ĩmwe kabisa. Kethya mũno ngalĩko sya Mwingĩ naku. Maina Mwini wambĩa ĩndĩ, watching from Zimmerman Power, Star, tuko pamoja. Kethya mũno Thika Road. Sawa sawa, Rolling Tune Ngatu Kĩmũyũ, ngalĩko sya Tawa, Kaserian bypass, ĩmwe kabisa, ka Makueni, nĩwakethwa. Asante. Nzombe Mbandi Kasikala mwene, Manyanga kethya baadhi mũno, nĩ ovaa, ngalĩko sya Embakasi. Temwe vyũ, Steve Ngania ka Makueni no, kakethya mwini ũsu, nĩngwĩtĩkĩlana na nzũũ nũndũ nĩnĩsĩ ona mũsũngũ atanoka, mũndũ mwiũ nĩweesĩ kwaĩ Ngai. Boniface K Mũsyoka iwokethya. Asante. Kuma ngalĩko sya Kĩnanie, ngalĩko sya Kyanzũkĩ. Sawa sawa. Mũndũ kwĩtwa Dennis Mackenzie wambĩa Boni wa Mombasa na Kĩng'ee mekwalĩle vau. Maũndũ me sawa sawa. Aha. Masi Muthi, karibu, nĩwakaribishwa kũu kwitũ vyũ. Aha. Sawa sawa, Manyanga ũmũnthĩ wanywa kawa kana kyaũ? Kĩw'ũ na soda, tau. Mũkethye mũno na wĩmwĩa hard work nĩ pay ya. Tũzidi kũ force issues. Felix Bambo, ambĩte Kĩtembwa nzũũ, yo ĩsyĩtwa yĩu aumisye va? Okay, vathũi nũtũtavya kana tũminũkĩlye o vau. John Mutinda Kalungu, mũkote sana, iwakethwa. Asante. Rolonge no collabo free ama with payment? Collabo nĩ free tiwa? Nĩ free, nĩ mbona nĩnengetwe mana nĩ Ngai, nĩtinde mwĩvĩthĩtye kya. Oh, tũnengetwe mana, tũnengane mana. Ĩsyĩtwa ya Kĩtembwa Mbaazi waumisye va? Kĩtembwa Mbaazi, tondũ nĩnamatavya vaa twambĩĩsya. Ndikũna volume 1 na tũneyĩtaa Kĩtembwa. Ĩĩ. Alafu nalika kũrap, nĩo neekĩie Kĩtembwa Mbaazi. Tondũ wĩw'aa Diamond Platnumz. Yu nalikĩte na ĩkinya yeũ nũndũ nĩnendaa challenge nĩke na Diamond na to weew'a kũrap. Ndiwa kũrap wĩ sawa. Ndialikaa, na Diamond Ũkamba. Ĩĩ. Mbaazi yaumie va, wesilye masyĩtwa monthe wethĩa nzũũ. Na kũla kwitũ mbee, kwĩ nzũũ mbingĩ by the way kũwe Mũkũyũnĩ, so. Oh. Ilingiana hivyo. Ko wendete ũvũa nzũũ, wĩsĩ, nzũũ kwitũ mbingĩ. Ona bado ino mbĩu. Eh? Ĩĩ. Wenda wĩ vata nzũũ we tũtũ. Ĩla twalikany'a ĩsyĩtwa yu na kĩla onavya wĩthĩe kana nĩngũlikany'a, lakini nĩndĩ nesa ũlikany'a nesa. Kwenyu kwĩ nzũũ. Ĩĩ. Ĩĩ, na wendaa wĩthĩe ti Kĩtembwa yĩ yoka, Mbaazi wongela. Ĩĩ. Anyway, sawa sawa, vatũnengelelye namba yaku ya simũ. Namba yakwa ya simũ direct number nĩ 0703 42 7979. O yĩngĩ. 0703 42 7979. Okay. Ĩĩ. Sawa sawa, ndiashukuru sana ikũvika kũ. Ĩĩ, ni asante. Anũndũ watwae mũkũni wa solo guitar. Ĩĩ. Nitakutafuta. Ĩĩ, mbĩte nĩ sawa. Ũtũkũnĩe o guitar. Tũkakũna syonthe mpaka gospel. Tũkakũna mbola vate haraka. Ile nzeo vandũ tũkũne, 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 tũkũne. Ithe shabiki na sisiona. Ĩĩ. Ũtũconfirmie ku ũkũnĩte kw'onthe, ku mbandi isu syonthe, then si ũtambũĩte sana. Nĩ waweta mbandi vakuvĩ syonthe ila nene Ũkamba. Ĩĩ, mbandi ngũnĩte mũno. Ĩĩ. Wavika ndũmakethya ngalĩko ĩla ya US. Ĩĩ, nĩmakethya sana. Ĩĩ. Na wĩ mũthokye kũu ĩngĩ na ĩngĩ, ithyĩ aeni twĩkalaa nesa ta andũ. Ĩĩ. Waiw'a kũka ĩngĩ na ĩngĩ wĩ mũthokye kabisa. Asante. Na weka nose mwanya nase nĩ thank you. Thank you mũno shabiki ũndũ wasa kwa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba. Nyie nĩtawa Manyanga kelĩtu ka Makueni. Aya kwĩndĩ nĩngwĩtha ngĩosa ũthyũmũo mũnini. Ũtũkethĩana September. Sawa sawa. September ĩyũka ũvika vandũ katĩkatĩ, w'o tũkethĩana. Na nĩ promise, by the way, nũkĩte na ĩkinya yĩngĩ. Wona nethĩa no September ĩkinya ĩla ngũka nayo ya benga. Nĩkwatĩ ona vai tũnatesi ya ithi Ũkamba. So nathi nĩenda kũka na maũseo. Asante sana kwa ala mũnifolete. Asante sana kwa ala tũtambanĩte mwe ĩvinda syonthe. Nĩndĩmwendete mũno. Wene wa kwĩkala nginya saa isu ĩkalĩte na manyanga ngalĩko ii ũtukũ walela wĩ o kũndũ, lakini wamwa wĩloele manyanga. Nĩngwendete mũno. Thank you sana. Ĩla ndwaĩsa ũnifollow nthĩnĩ wa page yanyu Facebook, semba vu wĩ kũu oyu na tĩkanĩ twĩ nĩ kelĩtu ka Makueni. Ũkw'o nĩnonie mũndũ ũngĩ ũkwĩyĩtwa kelĩtu ka Makueni. Na nĩngĩ nasya isuru. Page yakwa yu ĩna 70,000 na kwambata. Isu nĩyo ũtonya ũmanya page ĩla ya ka Makueni. Enda vu, ĩla nĩ katĩ wa 74,000 isu twendete 100,000. Enda wĩ kũu. Nĩ sawa sawa. Nyie anytime page yakwa woka. Anytime wew'a ũtumũsya ka manyanga ka Makueni, nĩ vau nĩngũsũngĩa. Tũneene ilĩ itatũ nũndũ twĩ andũ. Ama namna gani? Thank you so much. Kwondũ wa sakwa Mũtongoi FM pia, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ndiũlwa nĩ ũkũlikany'a Kitui Masakũ 103 ndono 3, Makueni 100.2, Mombasa na Maithyũlũko 102.9. Pia nĩtwĩthaa nthĩnĩ wa app itũ, Mũtongoi FM, kwa Google wa search ĩvovo. Thank you sana pia ngalĩko ĩya, onayo nĩnosie ũthyũmũo. So, nĩnendete ngatembee nũndũ nĩ o mũndũ atwĩthĩa September. Thank you sana kwa timu yonthe ĩla yomanya kĩlungu kĩna mbee na director wakwa ũmũnthĩ ũsu nĩ Kanini. Thank you so much mũrembo ũla watũseũvĩsya graphics vu nthĩ etawa Liz. Thank you sana mũrembo ũla wathaũka mbathi weethĩa, yaani Friday onakwa nĩw'a thoko nesa, etawa Faith Kalunda. Asante sana MC Jaboi, nĩwe watũetee mavisa asu woona nesa ũndũ mbendete yu ndatĩkanĩ ĩno twĩ nthĩnĩ wa kamera. Asante sana kĩla mũndũ w'onthe, management yonthe ya Mũtongoi TV, nawe shabiki, nĩwe wĩthaa wambĩĩe wĩ wa mbee. Tũkwendete mũno. Show ĩsu nĩyaĩlaa, enye nĩkwendee ĩvinda ĩseo. Sawa sawa, twĩthĩane nthĩnĩ wa mĩtandao tũkethany'e ku nũndũ nĩ o mũndũ. Kwa oyu, ngĩtwa kwendea ĩvinda ĩseo, nyie nĩtwa Manyanga. Tiwa nesa.